Very Dark Man don come out say make people do DNA test for Mohbad pikin and also investigate im wife. My correct correct people dem, una know say this Mohbad case, many people dey chook mouth inside in different ways, my correct correct people dem. So Very Dark Man too don come out, come chook mouth inside. As im don be omninoes, nothing wey im no get opinion inside. Wow, wow, wow. E say make dem go do DNA for Mohbad pikin because say many people don dey set up GoFund for Mohbad pikin, make dem go do DNA. So if dem come go do DNA, dem see say no be Mohbad pikin, make dem return money to people wey contribute am. The pikin no be pikin. When Mohbad bin dey alive, e no accept am. What is this guy even saying? I'm irritated. All right, my correct correct people dem, make we vano dey go first before we go get to wetin im talk. My correct correct people dem, music executive wey dem dey call am say Samklef, e don start a GoFundMe account for Mohbad pikin. And guess what, my correct correct people dem? The thing don go to a whooping 32,744,900 naira. Oh my God, this is good. This is good. Well done, Samklef. Well done, and God bless you. God bless you richly, Samklef, for what you are using your platform to do. My correct correct people dem, if I put children picture for my channel, I dey like to blur their faces. So I don't know if there will be any need to put the son's picture, but I sure say una don see am for other platforms. My correct correct people dem, anytime wey I see that im son picture, tears dey comot for my eyes when I see how innocent he looks. Like, it's so emotional for me. So my correct correct people dem, people don thank Samklef o. Make I read some of the comments for una. First person say make the girl no use the money dey buy human hair and live soft life. Let them set up a trust fund with some of that money. The second person say they shouldn't try to share this money with Mohbad father and mother. There's this his song I just listened to now. He said he didn't see his mother for 15 years. Ew, which kind obioma is that? My brain isn't even braining well again. First person say, God bless Nigerians. The second say, make she just relocate with the son after everything. True, true. Honestly, I feel the same way. The third say, it should be put in a trust for him. They will squander that money. No be everybody dey squander. The fourth say they should collect the money and travel far away from this chaos of a country. Then the last say, I advise his wife to travel out of Nigeria with that baby and seek for asylum. Evidence plenty, make dem no go kpai her. Na exactly wetin dey my mind, my correct correct people dem. Exactly wetin dey my mind, na im people dey follow talk. Exactly wetin dey my mind. Make the wife travel. She's still young. Do her research well. Go good country wey dey friendly, wey be say she go fit, you know, dey put her pikin for daycare when time don reach, then go school, continue with her education, graduate, get better work. If she still wan do business, she do. The country no safe. Even for people wey no get who dey pursue dem, come talk more of she wey dey pursue her husband till dem kpai am. So for me too, I stand with people wey dey say e good make she travel abroad. I really love what Nigerians are doing. Oh, God bless everybody wey don contribute put for that trust fund. All right, my correct correct people dem, wetin Very Dark Man talk dey vex me well well. Yes, you see me, as you see me so ba, I feel say every pikin na pikin. You coming to say, dem dey contribute money, make dem hold on first, do DNA test. Okay, so when dem do a DNA test now, dem come discover say the pikin no be Mohbad own. Make dem carry that small baby wey no ask anybody say e wan come this world. Make dem carry that pikin go throw for dustbin. Or make dem carry am go throw for motherless or fatherless, abi where dem go go keep am? Why is this guy saying this? This is absolutely nonsense. The one wey say make dem investigate the girl, I agree with that. But the one wey say make dem check o, make dem do DNA test o, whether na Mohbad pikin, wetin concern you? And there's something that this guy does not know. You no know say many men dey put their wife as next of kin? You no know? Hey, go and ask, go and do your research. I no know for another country, but here for Naija, because of how some men dem know say if dem kpai, dem go collect everything from their wives, and then their wives will be hungry, their children will be hungry and homeless. Many men now buy properties, buy things in their wife's name. Then some wey no dey do like that, dem dey buy for their children name, and others wey no buy for their children name, dem dey put their women, their wives as next of kin. Even my late father put my mother as im next of kin. And go and do your research, go and ask many people, they will tell you that that is what most men do. Here in Nigeria, I no fit talk of another place. That is what most men do. So you coming to say that the husband put am as next of kin, even many property, e dey buy in her name, so maybe she don kpai am. I'm not disputing the fact that, okay, make dem no do investigation. Yes, of course, if you dey watch all this crime, all this thing, you go know say, yes, sometimes it's the least expected person. But we don see so many videos, we don see many things, and all the arrows dey point for one direction. They are all pointing in one direction, but me, I will never stand here and dispute, you know, the fact that the wife too should be investigated. Yes, everybody needs to be investigated. The father, the wife, the mother, Naira Marley, everybody. But you coming to say, no, this thing dey pain me, honestly. Say make dem do DNA test for the pikin. Okay, dem dey contribute money, make dem do DNA test for the pikin. Okay, if e no come be the pikin nko, make dem go throw am. Why are you saying this? Why? Kai, this is not good. Very Dark Man. I'm highly, see, if we dey internet ba, you see me even as I be talk, I dey know wetin I dey talk o. Because there are some things that you will say and you cannot take them back. You see tribe, you don ever see me come here, come condemn any tribe? You don ever see me come talk down on pikin? You don ever see me come condemn religion? Even as I dey talk like this, papa, I know wetin I dey talk o. Because these are sensitive issues. These are sensitive issues. Like, see as this one dey pain me now, wey this guy talk. DNA test for what? People don see that helpless child. Dem wan help am. You say make dem go do DNA test. Okay, if dem go do DNA test now, e come turn out say no be Mohbad pikin, make dem carry am go throw away. What's all this? Dem don tell this guy say, leave all these things, focus on your skincare. You no wan hear, but he's saying rubbish. Abeg, if na me dey overreact, make una just let me know. I don't know, I have a soft spot for children. Honestly, I have a soft spot for children. They are so helpless. They need help. I don't care whether na Mohbad pikin or no be Mohbad. I don't care. All right, so my correct, correct people dem, make una listen to wetin im talk. All right, I see a lot of people already trying to set up a GoFundMe. Even Tunde Ednut posted one yesterday, which is a very good idea. Trying to get money to see the boy through school and to also give Mohbad's child a good life. But then again, I don't think this is the right time, you know, because even the day they buried Mohbad, right where they were burying the boy, they were still dragging properties. They were already telling the girl to bring land documents. They were already saying the girl was holding money and blah, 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 blah. These people never even reach out to their pikin. Your breadwinner, una don dey drag money, una don dey drag material property. You understand? Other than this reason sef, again, even the girl's safety is at stake. Even the girl's safety is at stake. So they should do the investigation. When it blows out, or people can contribute the money, keep it somewhere. Secondly, I like the fact that they are bringing out Mohbad body for autopsy. While they are doing that, abeg, make dem do DNA test for that pikin. Make we dey sure say true true na Mohbad get am, because you see all those things dem don get the right. Make she write for her page, "Oh, they made me a this one, that, all those ones now." If you dey watch that movie, you go understand say everybody fit dey involved. You can suspect everybody in total, guy. Everybody will be suspected. Because again, another reason why I'm talking like this, according to what I'm hearing, that Mohbad put a lot of things in that girl's name. I'm not saying anything yet, but I am thinking it, and everything is possible. Do you understand? They should do a serious DNA test. There's a 90% chance that that child is his, and a 10% chance that it's not his child. Even like that, they should do a DNA test. You understand? Like I said, also, I'm really happy that we are thinking towards the right direction right now. We are going legal, full case legal. You understand? We'll go streets. We'll go streets. That one is a normal thing. That is when the Nigerian police don't do the thing that they need to do. We can stage a massive protest. You understand? Like I always say, Mohbad and Sam Larry and whoever name is being mentioned are still not guilty until proven guilty. You understand? All those videos that is flying, make we keep am first. When they don come country, you understand? And like the police also said, they can bring them from anywhere they are. All the people that have been mentioned in this case, every one of them should be brought in for questioning. Don't play, we will get justice. I love this case. We will get justice. We will. People wey be say dem dey carry olosho Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, dem dey carry olosho. Na dem wan come give advice. Abeg, guy, yansh down jare. Whether na Mohbad pikin o or no be Mohbad pikin o, if I wan contribute for that pikin, I go contribute for that pikin. You know why? Because no pikin ask say e wan come this life. Na when person do one or two, na e go bring pikin come out. And when the pikin come out, the pikin no suppose suffer any consequence because of the parent action. So if the mother, maybe e do away match, and now people come feel say, okay, Mohbad na him be the father, and e come turn out say no be Mohbad be the father. So make people stop the contribution. Guy, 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 stop it, abeg. Stop it. The first person say, "I honestly don't see anything wrong in doing a DNA test, 'cause at this point, everybody na suspect, so the pikin too na suspect." If they say Mohbad still dey alive, then they fit do the DNA test to prove a point. But Mohbad no dey again, and people are contributing money for the child. Una dey shout DNA test so that people go stop to contribute. Well, the second person say, "It's not insensitive. Nigerians need to leave emotions aside and operate logically and professionally. The wife is also a suspect." So, make dem do now, make dem investigate her. Me, I'm not against that one. The third person say, "This guy should just focus on those skincare people, abeg. That's very insensitive of him. Let that woman be. She's grieving, and you are talking about DNA." At all. Na the DNA na im dey vex me pass o. So who will then now prove the point to now, to Nigerians? Second to the last say, "If they should do DNA on his son, then they must do DNA on Mohbad father too, because that man no dey behave like im biological father." Then the last person say, "He's starting to sound stupid to me though." At all. Think say na only me. People wey dey contribute money, they never complain, they never ask for DNA test. Na person wey no put 50 kobo, I'm very sure say he no put shishi, because he will never put, with the kind of mindset that he has, he will never put shishi. Anybody wey dey set up GoFundMe, for me, I feel this is the right time, because na now na im blood still dey hot. Emotions, before you know, e don calm down. Even people wey dey lost their own pikin, they lost their husband, they lost their mama, they lost their papa, with time, the pain goes away. So na now na im everything hot. Na im they go bring all those things out. Then you see that many people will contribute. I no know wetin you dey suggest. Abeg, very dark man, abeg, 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 abeg. Let me know your thoughts on the comment section. All right, my correct, correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.